Es kuv ne, koj twb tsis pom kuv tau ntev hnub lawm, koj tsis muaj dab tsi hais rau kuv li los? Wb ob txiv tub tseem muaj sij hawm ntau heev yuav los mus sib tham, kav tsij mus ntxuav muag ntxuav tes tej so tso. Txiv muaj me ntsis lus xav nrog Xwm Thiaj tham. Xib fwb, yog muaj dab tsi? Xwm Thiaj, kuv xav sim saib koj cov txuj ci tshaj lij npaum li cas. Tij laug. Xib fwb, yog li thov txim na, kuv yuav tau ua siab koj lawm. Xwm Thiaj, koj puas paub hais tias no yog ntaj txuj ci dab tsi? Xib fwb, thwj tim tsis paub. Zaj txuj ci uas siab tshaj plaws hu ua ntaj txuj ci koom siab. Qhov tseeb tiag yog txuj ci ntaj koom siab los? Xib fwb yuav qhia txog zaj txuj ci no rau koj. Xav txog thaum ntawd xib fwb thiab koj txiv caum tua haiv neeg Moos Kaus, wb muaj peev xwm kawg nkaus li. Tam sim no txuas mus ntxiv ces tsuas yog koj lawm xwb. Kuv yuav ua kom tau zoo ib yam li xib fwb thiab kuv txiv ncaj ncees rau lub teb chaws. Yuav pab lub teb chaws yuav tsum pab yog tus kheej ua ntej tso. Yuav poj niam lawm thiaj li yuav yog ib tug thawj coj tau. Xiam Thiam, xib fwb yuav muab ih hwm rau koj es ua tshoob rau ne, koj xav li cas xwb? Xib fwb, muaj tseeb li koj hais tiag los? Txoj kev sib yuav yog ib qho tseem ceeb heev, tseem yuav tos ua dab tsi? Yog li ua tsaug ntau ntau nawb xib fwb. Zoo. Yog vim li cas xib fwb ho ua li no rau kuv? Tsis yog hais tias yuav qhia txuj ci rau Xiam Thiam xwb, tsis tas li ntawd tseem kom nws yuav ih hwm thiab. Nyob tim ntsej tim muag nrog kuv, nws ua txuj qhuas kuv, tiam sis qhov tseeb yog nws tsuas yog lam ntxias kom kuv zoo siab xwb. Xooj Yim Xiam, koj muaj peev xwm ua rau kuv npaum li no tiam los? Yog hais tias kuv tsis nrhiav lub hom phiaj los rhuav tshem koj, kuv yeej tsis yog ib xwm ham kiag li. Xwm Ham, thov hawm niam, thov kom niam tsuas yog muaj lub dag zog khov kho. Koj sawv los tau lawm. Ua li. Xwm Ham, koj tsis txhob xav hais tias kuv coj nruj heev rau koj. Txawm hais tias koj yuav tsis yog kuv tus me nyuam tiag tiag los, tab sis kuv cia siab rau koj heev. Txij thaum koj paub tab kuv tso koj mus ua thwj tim nyob hauv vaj loog Tsheej Thiam, kuv cia siab tias muaj ib hnub twg koj yuav tau ua ib tug thawj tswj, tswj tag nrho ib tsoom tub txuj, tsis yog hais tias nrog kuv txeeb teb txeeb chaw xwb. Koj yeej ua tau raws li koj lub siab xav, tag nrho ib tsoom tub txuj yuav tsum qhuas koj. Qhov uas kuv coj nruj tag npaum li no rau koj, koj yeej yuav tsum nkag siab. Yog hais tias zaum no tsis muaj Xiam Thiam no cuam tshuam txog kuv lub luag hauj lwm, tsis yog no ces ntshe kuv twb tau yuav sib hluav taws ntawm Nam Koob los lawm. Xiam Thiam, nws yog leej twg? Nws yog tus thwj tim yau ntawm kuv. Tiam sis Xiam Thiam txiv kuj yog ib tug neeg ua hauj lwm nyob rau vaj loog huab tais, tsis tas li ntawd xwb tseem yog xib fwb tus phooj ywg zoo thiab. Tsuas yog hais tias los cuam tshuam txog kuv lub luag hauj lwm nkaus xwb, kuv yuav nyiaj li no mus tsis tau ntxiv lawm. Yog li ntawd tus neeg uas koj tab tom hais ntawm no, nws puas yog Liam Tshauj Tshim? Yog nws lawm ntag. Kuv niam, koj paub txog lawv thiab los? Niam. Tsis yog hais tias kuv paub nws xwb. Txoj kev ntsim siab uas nws ua rau kuv yav tag los kuv tseem tsis tau pauj. Lub ntiaj teb no cas yuav mus nqaim ua luaj li. Liam Tshauj Tshim. Tus yuam sij, koj tsis tas yuav nrhiav lawm os, yuam sij hluav taws twb raug neeg txawv mus lawm. Tiag tiag li los? Tsis tau kiag li. Koj raug mob hnyav heev li, koj yuav tsum tau so kom koj qhov mob zoo tso, koj yuav maj mus lawm qhov twg, kav tsij so kom txaus txaus tso. Tsis tau kiag li, Yawm sij hluav taws nws cuam tshuam nrog qhov kub thiab rab ntaj huj huaj. Yog hais tias tseem zoo li no thiab kuv tsis muaj hwv tsam paub tau kev chim ntxiv lawm. Hauv koj lub siab tsuas yog muaj txoj kev chim thiab txoj kev mob siab xwb. Yog hais tias rab ntaj huj huaj poob rau koj sab tes lawm, ces thaum ntawd ntshe nws yuav muaj kev kub ntxhov rau koj txoj sia ntau heev. Tso tseg txij no, cia rab ntaj nws nyob nws qub chaw, ntshe nws yuav yog ib qho zoo dua. Tsis tau, kuv yuav tsum pauj kom tau kev chim rau thawj tswj xwb. Yog hais tias koj xav mus pauj koj txoj kev ntsim siab no ces yuav tsum tuag kuv ua ntej tso koj mam mus. Thawj tswj hauj sam, koj yog tus pab cawm kuv txoj sia, kuv tsis xav ua phem rau koj. Yog hais tias tsis xav tuag, kav tsij cia li txav kev, tsis txhob tos kuv nqi tes. Tus tub hluas, yog hais tias xav mus pauj kev ntsim siab heev, cia li tuag kiag los mas, koj tseem yuav tos ua dab tsi? Thawj hauj sam, tus thawj hauj sam, tus thawj hauj sam. Tus tub hluas, koj tej txuj ci yeej tsis yog dog dig kiag li na, heev tiag tiag li. Koj twb raug mob hnyav tag npaum li no, los hauv koj lub dag zog tseem muaj zog tag npaum li no thiab. Thawj hauj sam, ua cas koj ho tsis zam no mas? Yog ua li cas koj ho yuav sawv twj ywm tos xwb no? Koj yog ib tug neeg uas muaj lub siab ncaj ncees. Yog hais tias kuv tsis muaj peev xwm yuav cheem tau koj, tseem cia koj mus pauj kev ntsim siab, tsim txoj kev phem thiab. Ib tug tuam thawj hauj sam zoo li kuv no kuj yuav txhaum txoj kev cai ncaj ncees. Thawj hauj sam, koj yuav tsum mloog kuv hais nawb. Yog yuav pauj kev ntsim siab xwb yeej tsis txawj tag li. Cia li thim koj txoj kev xav los ua ib tug neeg ncaj ncees. Cia li muab nws tso pov tseg, cia li muab nws tso pov tseg kom tag. Txiv, leej twg cas muaj peev xwm luaj tseem muaj ntsej muag tuaj caw koj thiab? Yog li ntawd koj xav tias yog leej twg? Kuv twb tsis yog Saub ne, kuv yuav ua cas paub tias yog leej twg mas? Tsis paub tiag tiag los? Twb yog nag hmo kuv nrog Xiauv Thiab sib tham koj twb hnov tag lawm puas yog? Txhais tau hais tias koj yuav kom txiv hlob Liam Tshauj Chim thiab Pov Liam nkawd tuaj tham txog wb rooj tshoob los? Txiv, koj yeej paub lawm hais tias kuv los nyiag mloog nej sib tham. Xib fwb, tij laug hlob thiab tij laug yau nkawd nyob nyob nkawd cia sib ntaus sab nraud lawm. Neb cia li tsum kiag tam sim no. Xib fwb. Yog ib pab thwj tim hauv vaj loog no xwb, ua li cas thiaj li ho sib tua? Cia li qhia nej qhov teeb meem lawv tam sim no kiag. Xib fwb, twb yog kuv thiab kwv yau wb tsuas yog sib kom txuj ci ntaj me ntsis xwb. Yog lawm xib fwb, twb yog hais tias kuv thiab tij laug wb lam kom txuj ua si xwb os xib fwb. Sib kom txuj ua si no los? Yog sib kom txuj ua si xwb ua cas yuav mus sib ntaus heev tag npaum li no? Tsis tsim nyog yuav siv txuj ci rau tej yam zoo li no. Xwm Hav, yus yog ib tug thawj coj ntawm ib tsoom thwj tim, yus yog ib tug coj tsis zoo, nws thiaj li muaj tej teeb meem no. Yog li ntawd kuv yuav muab tej hauj lwm tseem ceeb no tau li cas rau koj, koj sim xav mas. Muab rau kuv no los? Xib fwb twb muaj tus npaj los sawv tswj lub vaj loog no lawm tsis yog los? Tej no kuv yeej nkag siab zoo heev lawm, paub hais tias koj hlub kwv yau heev, yog li ntawd kuv thiaj tsis muaj kev cia siab hais txog tus uas yuav los txais lub meej mom qib thawj tswj tom ntej no. Xwm Hav, ua li cas koj hais li ko? Xib fwb, tsis hais txuj ci los yog lwm yam sab nraud tij laug hlob yog tus paub zoo tshaj, yog li ntawd kuv xav hais tias tus tsim nyog yuav los ua thawj tswj dhau ntawm tij laug lawm yeej tsis muaj leej twg muaj peev xwm ua tau. Hais txog qhov kuv yuav qhia txuj ci, kuv pom tau hais tias Xiam Thiam yuav yog ib tug neeg kawm tau. Yog li ntawd kuv thiaj tsis xav kom neb los sib kom txuj ci vim qhov teeb meem no xwb. Yog li kuv mam li qhia tej txuj ci no rau koj thiab, koj xav li cas? Koj hais tiag tiag los xib fwb? Yog lawm, ntxiv xya hnub tom ntej no, koj yuav tsum tau sim nrog Xiam Thiam ua ntej tso. Sib kom ntaj los? Koj hais nws yog lawm, yuav tsum tau pauv hwj huaj txuj ci. Koj yeej paub zoo lawm, yog vim li cas kuv thiaj txiav txim siab qhia txuj ci rau Xiam Thiam. Kuv yuav muab sij hawm rau neb xya hnub, txog thaum ntawd neb ob leeg yuav tsum tau los sib kom ntaj, ces koj thiaj li yuav nkag siab txog tej uas kuv tau hais los ntawm no. Tau kawg, mas ua raws li xib fwb hais, xya hnub mus sib kom ntaj. Kuv tsis ntseeg hais tias kuv yuav swb rau kwv yau. Xiab Thiaj, ceev faj nawb. Tij laug yau, nws tsuas yaim tij laug hlob xwb, zoo li no nws puas yeej tij laug hlob mas, tab sis zoo tij laug hlob tiag tiag lawm. Yog li cas tij laug ua li ntawd? Koj yeej yuav tsum swb kuv xwb. Cia li tsum kiag tam sim no. Tam sim no koj swb lawm. Xwm Has, koj yog tus swb lawm. Hais li cas no? Tus uas swb ces txawm yog koj, nws twb tau laig koj lub tsho ntuag lawm. Yog li kev sib tw zaum no, koj yog tus swb lawm. Tij laug Xiab Thiaj, kuv paub hais tias koj yuav tsum yeej xwb. Tsis yog, kuv yuav ua li cas swb rau nws? Kuv yeej tsis ntsog kiag li. Xwm Has, koj swb tsis yog vim Xiab Thiaj, koj swb vim koj lub siab ceev. Koj yeej tsis nkag siab txog txoj kev sib kom tub txuj. Qhov tseem ceeb ntawm txoj kev sib kom ntag, koj xav ua tus yeej, lub siab yuav tsum nyiam tiag tiag. Tsis yog hais tias yuav ntaus mus tas li, thiab yus pheej xav hais tias yus yog tus yeej xwb ces yuav ua rau tus nrog koj sib tw ntawd yeej koj. Yog tias koj pheej ua siab kub li no tas mus li, thiab nws yog ib lub hwv tsam zoo rau tus nrog koj sib tw. Yog hais tias Xiab Thiaj tsis zam koj, ces koj yeej swb nws los ntev lawm. Xib fwb, kuv yeej tsis tau zam tij laug li na, ntshe yog tij laug tsis muaj zog txaus los yog vim hais tias kuv hmoov zoo es kuv thiaj li yeej tij laug lawm xwb. Kaw koj lub qhov ncauj! Tam sim no kuv lees tias kuv yog tus swb lawm, tsis txhob los hais lus zoo twm kuv. Xwm Has! Tij laug hlob, tsis txhob raws nws mus. Kuv thov qhia ib qho xov xwm zoo rau nej sawv daws. Hnub tim 1 lub hli no, tshuav ntxiv li peb hnub tom ntej no lawm xwb, yuav ua tshoob rau Xiam Thiaj thiab Ib Hawm nkawd lawm. Thov kom nej txhua tus tuaj pab txhawb nqa thiab tuaj pab ua lub tshoob no kom loj loj thiab zoo nkauj tshaj plaws li. Ua tsaug na. Yog vim li cas kuv sib rau nws? Kuv yeej tsis ntseeg kiag li hais tias kuv yuav sib ntsej muag Xiam Thiaj ntawd. Yeej tsis muaj tseeb kiag li. Yog vim li cas kuv ho sib thiab no? Xwm Has. Xib fwb, koj yog neeg hauv vaj loog Xiam Thiam twb xyaum txuj ci los tau pes tsawg xyoo lawm? Hais txog qhov kuv xyaum txuj ci los, tab tom tau 15 xyoo kiag. Thaum koj hnub nyoog muaj 16 xyoo, kuv twb tau pab koj ib zaug. Tus txiaj ntsim yav tag los koj tau pab kuv, tsis muaj hnub kuv yuav hnov qab nws kiag. Xwm Has, koj tus niam xib fwb tsuas yog tseg Ib Hawm rau kuv lawm xwb. Kuv yeej tsis muaj tub, tiam sis nyob kuv lub siab, kuv yeej saib koj zoo ib yam li yog kuv tus tub uas kuv yug kiag. Kuv li yeej huab hwm xib fwb zoo tas nkaus li yog kuv ib leeg txiv uas yug kuv los tiag tiag. Yog tias zoo li no lawm, koj yuav tsum nkag siab txog kuv cia siab rau koj tshaj txhua txhua tus neeg hauv no. Koj tus yam ntxwv hnub no ua rau kuv tag kev cia siab tshaj plaws li. Kuv mob siab tshaj plaws, yog thaum xib fwb twb muab kuv ua thwj tim lawm, yog vim li cas ho tseem muaj Xiaj Thiam thiab? Yog vim li cas? Yog vim li cas? Mloog zoo li koj tseem chim rau qhov teeb meem pas tas heev, vim li cas koj thiaj li tsis xav txog ntawm koj tus kheej? Tau kuv kom koj mus kom txuj nrog Xiaj Thiam, twb yog kuv xav kom koj paub txog yog ua li cas kuv thiaj li qhia tej txuj ci no rau Xiaj Thiam, vim yog hais tias nws tsim nyog tshaj koj lawm. Yog hais npaum li no koj tseem tsis tau nkag siab ntawm kuv thiab ces txhais tau hais tias yeej tsis tsim nyog qhov 10 lub xyoo uas kuv tau tu koj los yeej tsis muaj nuj nqis dab tsi kiag li. Ua tsaug xib fwb. Txawm hais tias hnub no kuv sib tau kwv yau lawm los kuv yeej tsis muaj dab tsi yuav hais ntxiv lawm. Tam sim no Xooj Lim Xiam thiab Liam Tshauj Tshim yog ob tug uas huab tais ntseeg siab tshaj. Ob tug neeg no yeej yog ob tug neeg uas coj ncaj, tab sis qhov tseeb tiag yog nkawd ua txhaum rau nkawd lub meej mom xwb. Yog hais tias tseem cia rau lawv nyob hauv vaj loog no ntxiv, ntshai tsam lawv muab lub meej mom coj los caij tsuj koj tus kaus koos ntawm ko. Hais txog qhov ntawm no mas yog ib qho uas nyuaj siab tshaj plaws. Hais txog qhov ntawm no xwb, kuv yeej tsis txhawj txog ib qho me me kiag li. Tiag los? Tiam sis tam sim no nkawd yog ob tug uas huab tais huab hwm tshaj txhua tus. Kuv ntshai ib tsam txawm yog koj los yeej ua tsis tau li cas rau nkawd. Leej twg hais tias kuv ua tsis tau li cas rau nkawd? Kuv ua kom koj paub hais tias kuv muaj peev xwm npaum li cas. Xiam Muaj Ncw, cia li mus muab daim ntawv huab tais tso cai tawm los. Ua li. Huab tais daim ntawv tso lus. Koos Koos, xav tsis txog tias ntshe koj yuav muaj peev xwm tag npaum li no thiab. Hais txog nws huab tais tas li, kuv yeej ib txwm paub nws zoo los ntev heev li lawm. Tej qhov teeb meem me me li no xwb yeej tsis nyuaj kiag li. Tsuas yog zoo li ib tug me nyuam yaus me me xwb, tseem muaj peev xwm los hais kuv tus ntawm no thiab puas yog? Zaum no kuv mam li ua tib zoo qhuab qhia rau lawv hais tias kuv tus ntawm no muaj peev xwm npaum li cas. Tij laug hlob. Ib Hwm, muaj dab tsi os? Tij laug hlob, cas koj yuav coj txawv ua luaj? Peb ua neeg nyob muaj qee zaum yus kuj coj tau txawv txawv. Tiag Sav, twb lig lig lawm koj tsis tawm tuaj dab tsi nraum zoov no thiab? Kuv thiab tij laug Xiaj Thiam wb twb yuav sib yuav lawm. Neb twb yuav sib yuav lawm? Tam sim no nyob rau tom ciam teb tab tom muaj teeb meem, kuv txiv ntshai tsam kuv txiv tsis muaj sij hawm los saib xyuas kuv, yog li ntawd thiaj kom kuv kav tsij yuav txiv. Yog hais tias kuv yuav txiv lawm, kuv txiv yuav tsum tau nyob ib leeg. Kuv txiv los kuj laus lawm thiab, tij laug, kuv txhawj kuv txiv heev li. Ib Hwm, kuv muaj ib lub tswv yim uas yuav ua rau koj tsis txhob txhawj txog koj txiv. Nws yog dab tsi? Thov koj yuav kuv. Hais li cas no? Koj hais dab tsi li koj? Ib Hwm, tsuas yog koj kam yuav kuv xwb, ces koj tsis tas yuav tawm thaj chaw no mus thiab koj yuav tsis ncaim koj txiv, cia peb peb leeg ua lub neej sov siab hlo nyob rau ntawm no xwb. Tij laug hlob, koj qaug lawm, koj kav tsij mus pw. Ib Hwm, txhob tawm mus, tsis txhob ncaim kuv mus na, koj tsis txhob yuav Xiaj Thiam, nws yeej tsis phim los yuav koj kiag li na, koj puas paub li ntawd? Tsuas muaj kuv thiaj li yuav phim los yuav koj ib leeg nkaus xwb, koj yuav tsum los yuav kuv, koj puas nkag siab li ntawd na Ib Hwm? Tij laug hlob, koj tsis txhob ua li no, yog tsis li ntawd kuv yuav qw tam sim no. Ib Hwm, txhua txhua hnub uas kuv tuaj nyob hauv vaj loog no kuv twb nyiam nyiam koj los ntev lawm, koj puas paub li ntawd? Koj tus duab yeej nyob nraim hauv kuv lub ntsej muag xwb. Koj thiaj li yog tus poj niam uas kuv xav ua neej nrog nyob rau tiam no. Kuv yeej paub zoo tias koj los yeej nyiam kuv ib yam thiab. Thaum uas kuv raug xib fwb muab kuv rau txim txhos caug nyob rau saum roob, koj thiaj yog tus uas niaj hnub niaj hmo xa zaub xa mov tuaj rau kuv noj ne. Muaj ib zaug thiab, kuv tau txais lus txib ntawm xib fwb kom mus tua cov neeg phem. Thaum kawg kuv raug neeg phem ntaus ua rau kuv tsis nco qab, tiam sis thaum kuv tsis rov qab los pom koj zaum ntawm kuv ib sab quaj quaj. Thaum ntawd kuv mam li paub hais tias koj los yeej nyiam kuv ib yam li kuv nyiam koj. Tsis yog, yeej tsis yog kiag li. Thaum ntawd kuv tsuas yog saib koj zoo li kuv ib tug nus nkaus xwb. Tus neeg kuv hlub yog tij laug Xiaus Thias. Txij li thaum wb sib paub los txog tav no, kuv yeej tsis tau xav tias yuav hlub koj kiag li. Kuv yeej tsis ntseeg kiag li. Kuv yeej tsis ntseeg kiag. Yog li ntawd koj yeej tsis paub tias kuv hlub koj npaum li cas li los? Ib hnub, kuv nyob txhawm rau koj, tuag txhawm rau koj los yeej tau tib si. Nyob rau koj tiam neej no, yeej tsis muaj leej twg hlub koj npaum li kuv hlub koj lawm na. Ib hnub. Tij laug, tij laug hlob. Tij laug hlob, kuv muab koj saib siab los tas li, koj tsis txhob ua rau kuv tag kev cia siab. Ib hnub, koj mloog kom zoo na. Kuv Ib Xwm Ham thov cog lus hais tias kuv yuav tsum ua kom tau koj los ua kuv tus poj niam xwb thiaj li yuav tag. Nco kom zoo. Nyuag yau thov haus yawg hlob koom koom. Vam Ntxawg, koj tuaj tau raws li lub sij hawm kawg. Thaum nyuag yau tau txais kiag yawg hlob tsab ntawv lawm ces nyuag yau maj nroos tuaj ntawm no, tsis paub hais tias koj muaj dab tsi yuav txib yawg hlob. Zoo, zoo heev li. Koj yeej muaj lub siab ncaj ncees thiab hwm txog kuv kawg. Thaum yawg hlob coj kuv tuaj ntawm no, yawg hlob coj koj cia li hais los tau, yog muaj hauj lwm tseem ceeb dab tsi? Yog lawm, qhov uas kuv hu koj tuaj hnub no twb vim yog kuv muaj ib txoj hauj lwm tseem ceeb heev uas kuv xav muab rau koj leg. Tsis paub tias koj tus kheej puas yuav muaj peev xwm txaus thiab. Nyuag yau tsis nkag siab yog koom koom hais dab tsi tiag. Tus neeg yuav ua txoj hauj lwm loj, yus yuav tsum tau muaj peev xwm me ntsis thiab. Yawg hlob koom koom, koj yog ib tug muaj lub txiaj ntsig loj rau kuv. Txawm hais tias hauj lwm yuav nyuaj npaum li cas thiab txawm hais tias yuav muab kuv txoj sia coj mus pauv los kuv yeej yuav txaus siab hlo ua pauj koj lub txiaj ntsig rov qab yawg hlob. Zoo, xav hais tias kuv saib neeg yeej tsis yuam kev kiag. Thov kom huab tais muaj hnub nyoog nrhiav rawv mus txhiab puas xyoo. Suav txij li hnub no lawm tod, koj yuav yog huab tais ib tug thawj tub txib. Nqa huab tais daim ntawv tso cai no coj mus lawm tom vaj loog Xias Thias hnub tim 1 thaum tav su, kom tuam thawj tswj Liv Xiaus cia li mus ntes Xiaus Xis lawv tsev neeg nrog rau lawv cov tub txib tag nrho txhua txhua tus, tsis pub tseg ib tug kiag. Yawg hlob koom koom, txiv huab tais yeej yuav muab thawj tub rog Xiaus Xis lawv tsev neeg txiav caj dab kom tag tiag los? Cov lus uas kuv tau hais no, huab tais yog tus txiv. Vam Ntxawg, koj yog ib tug neeg uas kuv cia siab thiab txhawb nqa los tas li. Yog hais tias zaum no koj ua qhov hauj lwm no tiav, txij li hnub no lawm tod kuv yuav muab koj tsa ua ib tug loj. Yog hais tias koj ua txoj hauj lwm no tsis tiav, koj lub taub hau ntawm koj, koj puas yuav ceev cia tau thiab? Ua zoo na, ua zoo. Ua li, ua li. Tam sim no txog lub sij hawm Ntsaug Vauv los caij nees mus tos Nkauj Nyab tau lawm lauj. Xib fwb. Tseem yuav hu ua xib fwb thiab, hu ua txiv mas. Nyob zoo os txiv. Zoo, Xiaus Thias. Muab ib hawm rau koj lawm, kuv ua txiv los kuj tso siab, koj yuav tsum hlub hlub nws na. Txiv, koj tso siab rau kuv, kuv thov cog lus rau lub ntuj hais tias txij li hnub no lawm tod kuv yuav hlub thiab saib xyuas nws mus kom tag kuv lub neej txoj sia. Zoo, los, Xiaus Thias. Ib hawm, txog hnub no wb tau los ua niam txiv lawm tiag tiag. Tau lawm, tau lawm, nce lub tsheb nees tau. Yog lawm, mus Xiaus Thias. Ib hawm, mus. no mam me ntsis. Peb tuaj ua hauj lwm zaum no yuav tsum ua txoj hauj lwm no kom tiav, yog tsis li ntawd peb txhua tus yuav tsum tuag. Nej nkag siab lawm los? Nyiaj Vam Ntxawg, yog muaj teeb meem dab tsi no? Puas yog koj paub hais tias kuv tus ntxhais tab tom ua tshoob es koj tuaj ua kev zoo siab rau kuv? Leej twg hais tias yuav tuaj ua kev zoo siab rau koj na? Qhov kuv tuaj no twb yog muaj hauj lwm tseem ceeb. Xooj Leev Xiaum txais huab tais cov lus txib. Daim ntawv tso cai no huab tais tau muaj lus txib hais tias thawj tub rog Xiauj Xeem koom tes nrog lwm haiv neeg sab nraud muaj lub siab tsis ncaj, xav ntxeev siab rau lub teb chaws, muaj pov thawj txhij txhua nrho. Huab tais muaj lus txib kom kuv coj tub rog tuaj mus koom nrog tub txwj Xooj Leev Xiaum. Yog li ntawd tus neeg phem ntxeev siab no tuaj mus rau lub txim kaum raws txoj cai. Lus txib muaj li no xwb. Kuv tus tub thiab tus nyab twb los txog tod lawm. Yog los mas koj txiv. Tus nyab tshiab thiab nraug vauv los lawm lauj. Txiv, yog koj ua li cas lawm no? Tsuas yog tias los sib yuav xwb, tsis tshuav dab tsi nrog koj thiab. Tus nyab tshiab thiab nraug vauv los lawm lauj. Txav mus. Yog muaj dab tsi no? Nraug vauv thiab nkauj nyab tig los mus hawm ntuj thiab av. Tos tso. Lim Xiab, yog muaj teeb meem dab tsi? Kuv txiv, cia li txhom tag nrho tus neeg nyob rau hauv no, tsis yog peb tus tiag tiag. Tos tso, yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim no? Yeej Xauj Tsheej ntxeev siab rau lub teb chaws, muaj lus txib kom tau txhom nws. Yog ua cas tseem yuav tav kom rho huab tais thiab no los? Koj tab tom hais txog dab tsi? Kuv tsis nkag siab. Nyiaj Vam Ntxawg, kuv txiv yog ib tug neeg ncaj ncees hlub tshua txog peb lub teb chaws, yeej tsis muaj ib nplooj siab ua tau li ntawd. Thov koj ntsuam xyuas qhov tseeb thiab. Daim ntawv huab tais tso cai twb yeej muaj tseeb, cia li txhom lawv tam sim no. Tsis tau, kuv txiv, hnub no yog hnub Xiauj Thiaj nws sib yuav na. Xib fwb, koj los yeej xav hais tias kuv txiv yog ib tug neeg zoo li ntawd thiab los? Ua cas tseem muaj teeb meem zoo li no? Yeej tsis txaus ntseeg kiag li. Tiam sis tub txib, nej cia li txhom lawv tam sim no, leej twg tsis tav dhau thiab tua pov tseg. Nej tsum kiag. Tij laug, koj cia li los lees lub txim txhaum no kiag, kuv tsuas yog ua raws li txoj cai nkaus xwb. Ua ib tug neeg nyob lawm yuav tsum tau hlub yus lub teb chaws. Koj cia li khiav mus, khiav mus na, khiav mus, khiav mus. Niam thiab txiv, peb khiav. Tso kuv, tso kuv na. Txawm tias koj mus hauv los koj yeej pab tsis tau dab tsi. Kuv yuav rov qab mus pab kuv tus txiv. Twb txog txij no lawm koj tseem tsis nkag siab thiab los? Cov neeg nrov tawm tus ntuj no lub txim yuav txim tuag na. Kuv thiab nws twb pe niam pe txiv tag lawm, tam sim no kuv twb yog nws neeg lawm, txawm cia thiaj tuag los kuv yuav tuag nrog nws. Koj, kuv txiv. Yeej Xauj Tsheej, Muaj kuv thiab tub Txawj Xyooj Leej Xyooj nyob rau ntawm no, koj tseem yuav khiav kom dim thiab los? Nej cia yuam qaub caum kuv lam lub txim no yeej tsis tau, nej tsuas yog xav ib lais kuv nkaus xwb, kuv yeej tsis kam lam lub txim no kiag. Nej muaj pov thawj nyob qhov twg? Huab tais ntawm pov thawj twb nyob ntawm no lawm, koj tseem xav tawm kom dhau thiab los? Huab tais yeej paub zoo tias koj thiab Liam Xauj Tsheej neb sib raug zoo heev, huab tais ntshai tsam ces koj ho txhom tsis tau nws, tsam ces koj ho tso nws khiav dim lawm. Yog li ntawd huab tais thiaj li tso kuv tuaj ua txoj hauj lwm no kom tiav lawm. Tub Txawj Xyooj Leej Xyooj, yog hais tias koj tseem tawm dhau huab tais thiab, koj los kuj raug lub txim ib yam nkaus. Txhob rawm, tub Xiam Thiam. Kuv txiv, yus twb tsis tau ua txhaum yeej tsis ntshai kiag li, ib hnub twg ces yeej yuav tsum paub qhov tseeb. Yog hais tias koj tseem tua neeg thiab, nws haj yam yog ib txoj kev txhaum loj tshaj plaws, tsis tsim nyog koj yuav mus muab lawv tua. Kuv txiv, cia li nrog kuv mus, cia li nrog kuv mus tam sim no. Cia li nrog kuv mus, mus kiag tam sim no. Cia li nrog kuv mus kiag na. Me tub, cia li tso mus txhom kom tau nws. Tsis tau, kuv yuav khiav mus tsis tau, kuv yuav rov qab mus pab kuv niam thiab kuv txiv. Yog tias koj vwm lawm los koj tseem rov qab mus thiab, koj yuav tsum nrhiav kom tau tswv yim tso mam li rov qab mus pab lawv. Tij laug, kav tsij khiav mus. Mus tsuag tsuag.